Tavaliselt kui ettevõtja alustab, tegutseb ta üksinda, aga üksinda kõike ei jõua. Ja sellepärast tuleks mõelda, milliseid inimesi ma tahan oma meeskonda kaasata, selleks, et moodustada selline ühtne tiim. Ja siin võiks lähtuda nüüd esialgu põhimõttest, et mida vähem, seda parem, et oleks kaetud siis miinimum vajadused. Ja selleks võib-olla kõige õigem onki paika panna see, et milliseid ülesandeid täidan ma ise ja milliste ülesannete jaoks on mul vaja täiendavalt inimesi. Ja selleks võib-olla kõige parem on algul paika panna sellised esialga nii-öelda ametijuhendid ja seejärel siis kontrollida, kas kõik firma jaoks olulised ülesanded on kaetud. Ja lisaks nendele ülesannetele, mida tulevane töötaja peab hakkama siis täitma, tuleks mõelda ka sellele, millised on isikuomadused, kas sellisele inimesele sobib meeskonnatöö ja millised on tema põhilised väärtused. Oluline on just siin see, et sellel töötajal oleks samasugused väärtused kui sinul endal, sest kõik võimalik ülesandeid saab juurde õppida, aga kas on samasugused tõekspidamised ja samasugused väärtused, seda on vast raske juurde õppida. Ja tuleks ka mõelda sellele, et kui ma kõik need kulud kokku löön, mis mul tööjõuga on, tema töötasu, ka need motivatsioonitasud, siis selline rusika reegel on, et kuskil 35-40% ettevõtte kogukuludest on planeeritud tööjõule. Kui ma hakkan seda värbamise valikuprotsessi kavandama, peaks kõigepealt mõtlema sellele, palju mul on selle jaoks raha võimalik kulutada, palju mul kulub selle jaoks aega, millised on need inimesed, kes hakkavad tulevaste tööle soovijatega vestlema, nende dokumentid vastu võtavad, neile vajaliku infot annavad, aga samuti ka selle, milliseid värbamiskanaleid ma hakkan kasutama. Sest selliseid värbamiskanaleid on tänapäeval ju mitu. Kas ma kasutan tööportaalide teenuseid, kasutan töötukassa abi, saadan oma kuulutused ajalehte, ajakirja, võib-olla lähen hoopis kuhugi kooli inimesi otsima, nii et tegelikult on võimalusi mitmeid. Kui ma ise kavatsen selle värbamisprotsessi läbi viia, siis kindlasti on üks vajalik asi töökuulutus ja selle töökuulutuse koostamisel peaks nüüd mõningaid asju silmas pidama. Seal töökuulutuses peaks kõigepealt olema kindlasti firma tutvustus. Puuduseks on siin see, et see tihti peale on hästi lakooniline. Ühelegi tööle soovijale ei ütle mitte midagi see, kui ma kirjutan ainult firma nime, näiteks osaühing Kivi, vaid tuleks siin oma firmat põhjalikumalt tutvustada ja mõelda just ka sellele, et see on üks reklaamimise koht, sest töökuulutusi loevad ju ka selliseid inimesi, kes moment võib-olla töökoht isegi ei otsi, aga see töökuulutus tõmbab tähelepanu, see firma tõmbab tähelepanu. Oluline on kindlasti tööülesannete kirjeldus. Ei piisa ainult ameti nimetusest, vaid pange kindlasti kirja sellised 4-5 tähtsamat ülesannet, mida inimene kohe peab tegema hakkama. Et siin mitte kirjutada selliseid tuleviku nägemusi, mida võib-olla inimene 2 aasta pärast peab tegema hakkama ja mitte panna siia ka eksitavat infot, et tegelikult on mul firmasse vaja müüjat, aga ma kirjutan, et otsin müügijuhti, ja siis kandideerivad sellised inimesed, kellel on just juhi kalduvusi, aga müüjast võima sellisel viisil ilma jääda. Ei ole mõtet töökuulutusse panna ka liigseid nõudmisi, mida tegelikult inimesel tööülesande täitmisel üldse vaja ei lähe. Näiteks ma kirjutan, et sekretäril on vajalik autojuhi load, aga tegelikult oma tulevases töös tal ei ole üldse autoga sõita vaja ega tööülesandeid täita autoga. Ja
Mõelda ka, millised isikuomadusi ma kirja panen, sest esialgse dokumentide CV-de järgi meil isikuomadusi ju hinnata ei saa. Siis tuleb mõelda sellele, millega ma erinen teistest firmadest, mis on minu motiveerimise võimalused. Kas pakun koolitusi, enesetäiendamisi, sportimisvõimalusi. Oluline on just see, et see tõmbaks tähelepanu ja ma pakun midagi muud, mida teised firmad ei paku. Ning kõige lõpuks mõelda ka vormistuse peale, sest kuulutusi on igal pool hästi palju ja mis on just see, mis tõmbab tähelepanu ja paneb inimese just minu juurde kandideerima, saatma mulle oma CV, et ma leiaksin enda meeskonda toreda inimese.